Ond mae'n addywediad yn does, hira'n byd fydd dyn byw, y mwy a wel a mwy a glew. Ac yma'n ardal y ffermwyr ifanc, mae yna bethau rhyfedd iawn i'w gweld yma. Dwi'n mynd i wasgu fe am hyn, dwi'n teimlo'n fyr rhwng chi boes. Pwy o ti? Iwan Lewis. Iwan Lewis. Sean Evans. Sean Evans. A beth ydych chi wedi bod yn neud, boes? Let us entertain you, yeah. Nathach chi entertainio? Well, on a few laughs on, yeah. Didn't go quite to plan on that all day. That's young farmers. Oedd nhw'n chwer... Ti'n dweud bod nhw ddim yn chwerthin yn nhw? Well, they laughing at me, not with me, then, yeah. Faint oedd yn cymryd i wneud y gwellt yn y bore? Oh, true bore. Bore. Doeddech chi off y stage, oeddech chi'n chwysu, oedd hi'n job galed, oedd hi? Oedd, galed iawn. Gormod egni ni amser yma bore. Ond, ne, dim yn gwybod pam. Chi wedi bod yn ymarfer dipyn? Dipyn bech. Un neu ddau noswaith. Dim ond un neu ddwy noswaith, ond na waith. Ond na waith, wneud y costiwms i gychwyn, ti sydd wedi bod wrthi? Ne. Ffodus iawn o rwy'n yn edrych ar ôl nhw. O ie, ydych chi'n shout-out i pwy i'r... Rhiannon Fawn. O, mae'n brysur. So hyd i'r bai bod chi'n edrych fel un mewn ffordd? Ie. Bai Rhiannon. Sgidiau fel yna. Sgidiau fel yna, ie. Lle gys ti afel ar hynna? Ti eisiau per? So ddim yn mynd i o per? Gynnau per sper yn cefnas, isio. Sgyn ti size 10 and a halves? Mae hyn asio blaen. Ti'n ma? Ti'n trwy'n ymlaen? Ta beth, do, dwi'n mynd i dri ein mai. Wali, gyn i weld pan mae'n edrych. Eita, gyn i weld. Helpwch chi, boys. O, na ni. Na ni! O! Blam Mae ti'n mynd tannu nhw? Ta beth, Ti'n eich uwch, wan? Dyna ni, reit debyg ydyn ni. Chara teg. A gyda chi hwyl yn ei, boys, da chi'n joio'r cystadlu yma. Do. Good crack, yeah. Young farmers, de. Ffermwyr ifanc, da chi'n siŵr o'n tynnu reff a bethau hefyd? Tynnu'r gelyn o'r dymerch. Ddim yn ysgidiau yma. Ie. Ysgidiau yma, ie. A stio a golod. Mae'n neis bod chi'n gael amrywiad, da chi'n gallu gwneud nonsens ar y llwyfan a'r tynnu reff, pob peth yn y canol. Mae o'n fudiad special, yndi o? Ydyn fi fel o'n agos. A rhai fi ddweud, broddyfu o'n i, dyffryn tanat dy chi, oeddwn ni'n elynion pan oeddwn ni'n cystadlu stalw, ond Maldwyn dyn ni heddiw. Maldwyn dyn ni heddiw. Wrth gwrs, ie. Ffrindiau, heddiw. O'r un peth. Ydyn, hollol. Ffrindiau am y dydd. Ie, am y dydd. A'r nos. A'r nos, ie. Reit, boys, mae gennau gystadleuaeth wenni, mae gennau... Pidych a symud. Pidych a symud. Mae'n job cerdded o'n efo un goes i'r ac neu llall, dwi'n cerdded mewn cylchoedd. Mae gennau bodiwm. Dwsach chi am sash, yw fash? Na, ddo, mae hwn yn well, anyway. Podiwm piw di hwn, ar gyfer y bobl sy'n fwyaf ffasiynol yn y sioe. A dwi'n meddwl, dwi wedi bod yn edrych ar chi'ch dau, allai ddim gwahanu, felly dwi'n meddwl bod chi'ch dau yn mynd i fod y ddau gyntaf i gamu ar podiwm piw. Felly mlaen â chi gweithio. Efo'n gilydd? Efo'ch gilydd, ie. Efo'ch gilydd. Llong fachadau mawr i Sion ac i Iwan. Clap mawr ydyn nhw. A mae'r dorf yn mynd yn wyll. Yn mynd yn wyll. Top crowd. Diolch yn fawr, boys. Diolch yn fawr. A iawn, pob lwc efo... Ai. Fo popeth wythnos yma. Ac i ti gyda gwaith. Gowch chi fynd, dwi'n mynd rhaid i'n drewi.